Ante lahai non-tribals atum itum Sixth Schedule area along, mate itum Karbi Anglong along punon, mate Dima Hasao punon, mate Bodoland Territorial Council punon, lahai Sixth Schedule areas along dolong ma, mate dolongle ma non-tribals atum pulote Constitution along kopilo tok do ke di. Constitution along tengte Sixth Schedule along, mate Sixth Schedule areas along ta non-tribals atum ta dolong pusi ketok do. Article 19(1)(e). I repeat, Article 19(1)(e) haladak ekdom clearly ketok do je Indian citizens atum ke they can settle, they can reside in any parts of the Indian territory. Indian territory, Indian along, India along nahok ta latum dolong pu ketok do. Sixth Schedule along punon mate along aprek he, normal along aprek prek nahok states along, nahok union territories punon, nahok district states nahok ta dolong pusi Constitution along ketok do. As per the Are, Hanse sangho nangli lapu ajat ma. La non PR VR apharman kachesongsi mumar atum, osomar atum, kortemar atum choche jonje non kithi kejang ta kedo thupo. Ante nangli labangso apor labangso ahut si nangli abangke dolong. Di. Dolong. Pu bo tribal kali amna dolong po. Ari nangli kamatha dam la-an avelang ma? Ha? Nangli kamatha lapu-an vet pulo tangte Karbi arat atum nangliphan koson nang kamathaji la ho. Ibidi nang jurap det ang he nangliphan. Nangli methang si inut akethek ser kere set pu, nangli methang aji pu. Dak Karbi arat enai pu kali. Nangli vangra halatum aphan ison bak aning pathe kangthek pu asonte. Nang ro jilang Karbi solangdo arat, nangli ok nangli vi, nangli Karbi binong li pu tangte. Nang ro jilang, ning nangchethe jilang, ning nangchethe jilang, ning nangkangsai delo Karbi Anglong arat ke. Karbi Anglong arat amatsi nangliphan inut aphan abangke, inut ta ning chethe avelo. Komatme inut aphan panahok vong, komatme inut aphan kachek vong, komatme aphan inut aphan ketam vong, le tadong lake, all a-Karbi aphan si nangli ke kitam lo, kehiring lo, keputot lo. Ahok, Sixth Schedule ahavar along tribal kali atum nang dolong. Pi apotsi dolong, pi apot dolongle. Chinine ma nangli. Nang dolong. Alom o kopine business nangkeklem chot, nang dolong. Ha konane country aphan kevang malom o aphan sanglong. Bonta latum dak ahem arit alongle aphelang nangkachidoji ke aron avelo, ilitum Sixth Schedule along mati, ilitum tribal arat mati. Kali ma kalang. Nangli konat adim kelang dam pu ha. Ai, Hanse sangho. Thekser reset pusin liga anar ni ke nangliphan ning nangchethepiklo Karbi Anglong. Mo ara methang Anglong, methang apirthe chevang ote alangli ta inut lo pu. Nang lakham avelo nangli. Ning dokde pino ning oipik hangjang lo. Labangso alam nangli ningjeje dan nangji apotlo. Labangso akam nangli klem kedan nangji apotlo. Kedo non mata nangli Karbi Anglong le kedo kalidet. Konat un-e apirthe aphansi nang lahai alam nangkapangjar. Pu alam abangke ning dopiklo neli chot kali, kotai Karbi arat mata. Pini son thak inut rong aso chot. Pu-an ave asonte thang alam ave, neli thangta nangpupe. Nonke akhei, apirthe, alongle aphansi nangli ke. Bang aphan ke pidet. Pinangji kol di. Pu alam nangli kepu rong ke. Kadokave hangjo te nang hangjoji det ke. To. Nangli labangso keklem akam. Karbi kur pho arat aphan nangli adia chohang papra binsi melo. Kali le pu tangte labangso alam pen ajok monit atum angton angthi nangkeputot nangkepusit pen bo arlisi nangli kopine kasiksak dokok apotlo lapen kopine nangli kakhersan chetorok jangdeng nanglerok tahai. Si rat angton, rat aning nangpakang longledetji aphan, nangli adia chohang paprap jinsi kemelo neli lapu ye abangke. Athe nangliphan nangchinghon, athe nangli methang mata chipule nu kethekser kere-ser abang popot to, kethekser kere-ser aphan a-Karbi aphan dorkar mati di. Non nangli kabur usuk tong kopine kaningjelo ne, labang nangchinidetlo, neli ke rongso chadi ti hok la. Seta lapuson alam kek pen kaningje atum aphan neli ke CM on, EM on, MP non, MLA non, neli kaningje haidetji abang kali. Athe neliphan lahai kaningje pen chokche le, Neliphan kopine nangpasiksak lapen neliphan neli mo neli ke-en pu ta neli thang alam ave. Neli inut rong aso cho thilo ta neli thang kelos ave. Nangli son son ke thilot ke nangli ke inut degree kedo abang apot rat atum aphan nangli pangri un pangdon un abang. Neli kelong ke thangta ave. Neli pangri pangdon thekthe. Ha. Lapusi korte Hanse sangho, nangli nomat adia chohangdet si kemelo. Nangliphan ason son kethek kere puke rat atum torkar lang lapen nangli along ale dolang. Neli along song ale avelo, neli ke rong aso le pilo, neliphan neli pirthe kedo ta thangta ale ave. He neli ta inut rong aso cho ta khei chinghonduk mati, longri chinghonduk mati. Lapusi neli de kecharso lemchot neli ke. Neli thangta ale ave, neli pirthe along kedo pilo, thang a-degree ave neli ke. Lasi diya abang chohang ajat pule pusitame nening aklong pensi nangliphan nangchoningrilo, la kechokche detlo nangli.